informa mós situasaun servisu embaixada nian iha ne'ebá. Entaun, atu hatene agora daudaun ita karga ona prezidénsia CPLP nian, ne'ebé iha ne'ebá mós ita halo servisu hamutuk ho CPLP. Ita-nia embaixada iha Bruxelas mós agora daudaun koordena hela Grupu Pasífiku nian ba organizasaun Áfrika, Caraíbas no Pasífiku. I hahú jullu to'o dezembru, ita-nia embaixada iha Bruxelas mós sei halo knaar hanesan koordena Grupu de Embaixadores ASEAN nian durante fulan neen. Entaun, informasaun sira-ne'e hotu mak ha'u lori mai informa señór Primeiru-Ministru para hodi halo seguimentu ba orientasaun ne'ebé husi governu fó mai ha'u. Ohin dadeer-saan ha'u hasoru tiha ona Vise-Ministra Negósius Estranjeirus, no sei iha tan enkontru sira seluk para prepara no kontinua simu orientasaun ba ita-nia knaar iha ne'ebá relasiona ho tantu CPLP, Pasífiku no mós ASEAN, ke ita mós reprezenta iha ne'ebá. Iha mós informasaun seluk husi Alemaña, país ida ke ita mós akreditadu ba, liuhusi Bruxelas, iha konvite ida ba señór Primeiru-Ministru ba tinan oin, iha área ida ke atu atrai investimentu mai iha Timor. Ita prepara agora daudaun delegasaun ida atu mai iha Timor, fulan outubru nia laran, ne'ebé ha'u mai mós atu koordena ho señór Primeiru-Ministru ba asuntu sira-ne'e. Ne'ebé ita halo promosaun mós ba ita-nia rai, iha rai-liur, atu promove investimentu esternu, i karik fulan outubru ita sei lori delegasaun ida mai husi Alemaña. Membrus parlamentu, no mós emprezáriu sira ne'ebé mai para atu haree potensiál ita-nia rai ninian para investimentu ne'ebé sira bele halo iha ne'e. Karik investimentu sira sei foka liu ba iha área sira? Iha área lubuk ida, área energias renováveis, área dijitál, área buat sasán modernu nian. Ligadu agrikultura hotu, ne'ebé lubuk ida, sira haree hela posibilidade iha ita-nia rai, depois ita sei halo kontinuasaun, koordena ba futuru. Sin. Kona-ba servisu ne'e karik orientasaun husi Primeiru-Ministru nian ba iha embaixadora rasik nian? Nia fó nafatin orientasaun, ita-nia polítika oinsá, ita hotu hatene, ne'ebé ha'u mai para torna klaru liu, mas ida-ne'e hanesan servisu nian. Sin, ohin la sala ita sita dehan katak informa mós kona-ba funu ne'ebé maka akontese. Mais ou menus ida informa ba Primeiru-Ministru ida em termos de oinsá. Karik foin koko. Tanba embaixada iha Bruxelas mós reprezentasaun ba iha Uniaun Europeia. Entaun, ha'u informa movimentasaun iha Uniaun Europeia la'o oinsá, tanba sira mós iha kestaun Ukránia nian, no mós envolve mós iha kestaun Médiu Oriente, ke impaktu ba mundu tomak, inklui mós ba ita, ita hotu hatene folin mina sai, buat sira-ne'e hotu, ita viajen mós, ita tenke kuidadu hela, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ha'u informa situasaun iha eleisoens iha Uniaun Europeia, país lubuk ida, mudansa polítika la'o oinsá, i ne'e ha'u informa ba señór Primeiru-Ministru, porque ita tenke hatene situasaun la'o oinsá, porque ita afeta mós ita-nia polítika esterna. Karik movimentasaun ne'ebá la'o oinsá, di'ak ka lae, ka iha difikuldade ruma? Iha difikuldade ruma, maka presu sasán ne'ebá mós sai maka'as, se sai ba kombustivel, entaun afeta ba hotu. Hahán mós karu, eletrisidade mós karu, hotu-hotu sai, ne'ebé iha tensaun uitoan, situasaun normál iha kontestu funu. Senhora Embaixadora, sim, comigo agora. Tenho 5 minutos. Ui, 5 minutos são muito. Obrigado. Quais foram, na verdade, os pontos-chave foram discutidos durante o encontro com o Primeiro-Ministro? Bom, eu cheguei ontem de Bruxelas, fiz uma informação atualizada sobre a situação, o contexto geopolítico na Europa, porque a embaixada em Bruxelas é também a missão que representa a União Europeia, e no contexto atual, que, enfim, estávamos agora a discutir um pouco da guerra no Médio Oriente, da guerra na Ucrânia, tem um impacto no resto do mundo. Então, eu fiz uma informação atualizada sobre o contexto geopolítico na Europa, senhor Primeiro-Ministro, e informei também de algumas iniciativas que a embaixada tem na Europa, nomeadamente com a Alemanha, para promover a atração de investimento externo para o nosso país. Em princípio, no mês de agosto, nós, no mês de outubro, nós vamos receber uma delegação da Alemanha, de membros do Parlamento e empresários de várias pequenas e médias empresas que virão a Timor para fazer um levantamento das possibilidades de investimento no país. E há um convite também para o senhor Primeiro-Ministro ir à Alemanha como um orador principal, num evento também com empresas europeias. Portanto, estas questões que eu estive a discutir com o senhor Primeiro-Ministro. Atualmente, a Embaixada em Bruxelas é coordenadora do Grupo do Pacífico, para a Organização da África, Caribes e Pacífico, e a partir de julho vai coordenar também o Comitê da ASEAN em Bruxelas. São, enfim, situações de muita responsabilidade e de muito trabalho, e eu vim também pedir orientações ao Sr. Primeiro-Ministro, e esta manhã estive também já no Ministério dos Negócios Estrangeiros para discutir estas mesmas questões. Quais são as áreas que os empresários vão vir, depois vão investir nesse, em destaque, áreas de destaque? Portanto, uma delegação virá para